Ya, satu kita kembali dihadirkan ada Jangan Sampai Mana Ruah Dandang. Ya, masih satu karya dari Erwin Agam. Mangko denai pai manjau untung tahu be yo ibo hati lidah tuan tajam membunuh kok siko juo amuh dan mati lidah Tuhan tajam membunuh kok siko juo amuh dan mati denai indah yo kama minta tapi Tuhan lah buruak sangko lah den cubo tahan taraga nandun sana den takkan najuo lah den cubo tahan taraga nandun sana takkan ajuo indah kadenai putuikan yo tali badun sana walau tuan maraso denai konda abaguno biarlah denai bujo hati dan sampai mana ruh dandam walaupun lah dilupoi kok kare tamparan tuan biarlah denai tahan indah kadenai bale walau padi hatara so padodun sana nan dilawan bak mancabi ya baju di badan dan kemalu kita jua denai indah yo kau meminta tapi Tuhan lah buruak sangko lah den cubo tahan taraga tandun sana den takkan ajuo lah den cubo tahan taraga tandun sana den takkan ajuo indah kadenai putuikan
tali badun sana walau tuan maraso denai konda baguno biarlah denai bujua hati dan sampai mana ruah dendam walaupunlah dilukoi. Kok kareh tamparan tuan biarlah denai tahan indak kadenai bale walau pajah taraso pagodun sana nan dilawan pak mancabi baju di badan dan kemalu kita jua.